Бүгүн редакцияҕа саҥа сыл аан бастакы хаһыата бэчээттэнэн тигинэччи тыаһыыр. Онон Үөһээ Бүлүү улуус хаһыатын үлэһиттэригэр ордук эппиэтинэстээх уонна түбүктээх күн. Олохпутугар куйаар ситимэ кимэн киирэн хаһыат ахсаана биир кэмҥэ аҕыйыы сылдьыбыт буоллаҕына, ааспыт сылтан ааҕааччы ахсаана биллэ эбиллибит. Бу өтөрүнэн ылбатах кирбиибитин ылан турабыт. Быйылгы сылга ол курдук тиражпыт тыһыынчаҕа тиийэн эрэр. Ханнык баҕарар хаһыат кини бэйэтин регионун историятын летописеһэ буолар. Онон бу үйэлэргэ хаалар бэйэтэ туспа архив быһыытынан хаалар история диэн Инньэ гынан хаһыакка суруйуу даҕаны, онно үлэлээһин даҕаны улахан чиэс уонна бочуот диэн бэйэм саныылыыбын. Улуус сүрүн хаһыатын сэргэ манна өссө эбии биэс нэһилиэктэр итиэннэ оскуолалар бэйэлэрэ таҥан таһаарар дьоҕус хаһыаттара эмиэ бэчээттэнэр. Ол курдук Бүөтүр Тобуруокап аатынан Нам орто оскуолатын Эрэл хаһыатын эдэр кэрэспэндьиэннэр салайааччыларын кытта бэлэмнииллэр. Оскуола үлэтин бардым манан сырдатыбыт былаах хаһыатынан манна көрөннөр хоро дьоннорун кэтэһэллэр хайа оскуола хаһыата хаһан тахсарый оҕолор иҥин холобура хаһыаттарын ааҕаллар туох бэйэлэрэ ситиһиилээхтэрин хаартыскаларын да көрөннөр оҕолор астыналлар буоллаҕа дии бэйэлэригэр ууруналлар даҕаны уонна дьонноругар көрдөрөллөр. Оттон били ини сырдатыы буоллаҕа диэн бир. Онтон үөрэх салалтата СРС норуодунай учуутала Михаил Алексеев аатынан Мэхээлэ хаһыатын 2015 сылтан таһаарар. Бастаан утаа 400 ахсаанынан бэчээттэнэн үөрэх эйгэтигэр тарҕанара. Онтон билигин улуус хаһыатыгар ыйга биирдэ анал сыһыарыы быһыытынан тахсан ааҕар араҥата кэҥээбит. Бастакы сыһыар иһин бир үөрэх павильонтыгар киэнэ буолар. Онтон салгыы киирэн бардахпытына оскуолалар, детсадтар, төрөппүттэр, үөрэнээччилэр кытары хоһоонноро таххар, үөрэнээччилэр бэйэлэр статьялара, хуоллааҕа бэлиэлэрэ барыта тахха уонна сыл түмүгүнэн туохтар үлэлэр ый түмүгүнэн туох стихия киирбиттэ барыта манна тахха тахха тур. Методический көмө уонна информационный характердаах. Билиҥҥи хэрэбик курдук бир огия игияҕа сыһыаннаах була мантан хаас. Суруллубут суоруллубат диэн мээнэҕэ эппэттэр, ханнык да кэмҥэ хаһыат суолтата, үйэлэргэ хаалар суруйуулара үрүҥ лиискэ түһэн тугунан да солбуллубаттар. Василена Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.